Tini Tipra Idol semi final ni salo on camera media bwskango nukjakmani tamo tamni bagwi? Norok jotono saimano, puilano joto media persons rokno hambai ma yapharo. Norok jotono saimankha na eba nukkha na lai thangnai chini theater round phuru kaisa incident hai khe patimung pati thangkha. Khoroksa takhuk, ang to sebo siniya, sabo bo saimanya. Ulo saimankha je bo khoroksa bini bumung khe Takhuk Prashanto, bono bui Salma hwnkhe bo sinio, bwrwi kakjaknai hwnkhe bo sinio, tai lekha pora kwrwi, olpo sikha boyong kwrwi hwnma hai media bo khlai twi bo saimanya ang to. Hwnkhe aphuru tamo tamo soi soi incident tamo kha abo ang sai khna ang camera bwskango phaina muchungya tongmani, media bwskango phaina muchungya tongmani, phiya ba miya rogo ang je bo teisa bo kok kiphilwi uphilwi sai tongphimani je bono daga chopa khlaio, bono buto khlai hai khlai kha sai tongmani. Abono teisa ang kubui no patimano nono ang sai khnanai. Aphuru chini live telecast thang tongo, chini TTAADC Facebook page, tai TTA ingoni Tipra Idol Facebook page o kwbangma channel bai naikol thang tongo. A jorao chini bukhuk, chini contestant Naphuti Jamatia rwchabwi tongo, ang tabuk muitu tongo. Norok jeta video footage o norok nukha na, ani de gari o phaidi hwnwi rwchapmung rwchap tongmani. Hinkhe ang to chwng programmer, ang Rakesh, chwng to programmer, chwng bo singer rokno bahai khe rwchapnai abo guide khai tongmani. A jora chini ICI ni official staff khoroksa ano thangwi saikha khunju gana o je norokni sinijak rok wng tongkha, chini chuak kephengma khe chini PU ni bwskango khe yakung yak tisa achuk tong phaikha hinwi. Hwnkhe ang logo logo thangkha naimani ani sinijakya. Hwnkhe ang bono tepsa thangwi khunju gana thang saikha, "Takhuk, nwng oroni kisa kuturu yang kubun side thangwi nai, kisa nwng camera bai khaina khaidi. Oro anytime chini CM, EM rok phai mano, COT rok phai mano, borok jehetu invite khaijak ba," hinwi sa, aphuru gana o PU tongo. Hwnkhe bo ano ang haikhe sai pai hai bachai phaikha, bo ano khakla romwi soton naharo. Hwnkhe ang, "Tamo ba, oro khe VIP jaga hai da? O, nwng khe VIP, nwng da idol swnam?" Ama hai joto podre por kok sitra rok sakha, hwnkhe ang loge loge no bono, "Takhuk nwng kutuli," hinwi sainai ang phaibaikha, yang phainai live stream je jaga chini PBR achukjak, aro phainai ang ani je samung khlai tongmani khlai tongphaikha. Haino hai swrapsa yagulo jephuru camera phaimani kisa swkang rok, jeta camera video footage viral wngmani, aro phainai bo phatsa phainai ano sao, "Nwng kisa phataro himla," hwnkhe. Tamni bagwi sakha ta, "Nwng bai kok tongo. Nwng hache ano tamo sa?" hwnkhe, "Nono tamo sakha ba? Ang to nono sakha, nwng oro ta achukdi, kubun thang achukdi, oro chini VIP sok phai mano. Phao phaio." Hwnwi sama se bo ano aro tesa thangwi bo ano khakla romphika. Ari, ang to siniya, sabo rok bo wng tongkha, oro local borok wng tongkha, tamo bomtwi ang sebo siniya. Hwnkhe bo ano sao, "Nini bumung Apon Debbarma da, nwng Tipra Motha khlaio na? Nwng da idol swnam? Nwng si sini ang sabo, takhuk ang nono sinna bo nangya. Nwng oro ano kebengwi tong phaikha, nwng oro kaisa sorkarni program o, omo khe Tipra Idol live thang tongo, kebeng tong, please nwng oro thani," hinwi. Bo tei aro ano domki rok sokri rwkha, "Nono nai nai nwng sabo, himna tamo himni, phataro himni," ang sebo siniya. Hwnkhe ulo kheno ang yang chini office staff no ri hwnkha, chini ayang aphuru loge loge no takhuk Lemon bai takhuk Rakesh bo khachigwi phaikha. Khachigwi pore khe to norok nukha, bono yang phataro chini official staff khoroksa twi phaikha kok salaina bagwi. Hwnkhe to ang ampore ang tei saimaliya. Ulo se ang video footage nukgo, bo kisa misa yang phataro phai bui kok swngjakha, kisa misa thapra phung phung rwjakha na. Hwnkhe boni yagulo kheno chwng official bank sogwi baikha, CM, EM ni phone sogwi kha, chini official COT ni phone sogwi kha, phone sogwi yak mangro chwng tabuk officially kaisa omo jehetu bo omo ano ya, ang tabuk kaisa as a officially Tipra Idol ni chwng committee o tongo, as a official ang khoroksa sub zonal chairman phano ang to tabuk oro as a Tipra Idol ni programmer hisabe oro ang samung khai tongo. Chwng ano yak rwkha mane ano domki rwphaikha mane ano khakla dagarmani bo ADC haphangno se bo chikon nukjagwi laite saka nukjagwi bo dagarmani kwlaio. So abo chini officially no abono handle khainai. Already tabuk thaching tabuk no aching ang norokno kok rwi thang kisa le tongmani. Chini OC phaikha thanani Radhapur PS, tai chini PO soka chwng tabuk kaisa FIR, as a authority FIR swikha, tabuk sogwinai, thana o tabuk abo entry wngnai, entry wngnai naikhe ta chini kerong to tongla na, kerong tongo chwng ani poito tongo je chini chini oroni je police station no hai khe ba oroni kerong raida twi tong, naikolwi tongnai bongni thani ani poito tongo je bo mungsa mungsa khalang, karon bini bo chaya. Bono nugwi nai bui tei kwbangma swrwngwi mano, omo hai je khoroksa chuwak nwngjak tei khe number one bo adin chuwak khe bo thik moti himya. Bo tamo sa ano dagar kha, bono dagar kha bo. Bo chuwak nwngjak ya, buino chuwak nwngjak kok silai tongkha. Swrai swrai tongkha, aphuru ulo teibo khwnakha je puila swkang phaidoro bo media rok bai kok manglai khani. Ang jephuru bono khunju gana thangwi se aphuru kwbangma wngya hamphano 30-40 ta camera nugwi tongo. O reporter rok tongo, borok nugwi tongo. O bo tei thaisa kok. Ang sao si sinikha, ang khoroksa reporter hinwi bo gosu. Wngkha ang sakha, "Nwng wngwi mano reporter, nwng wngwi mano channel ni malik, haiba ang nono siniya, tangkhe nwng ani samungo kebeng tongphai." Ang bono aswk kok sakha ta. Mane bo ki bo sak sak reporter gosi? Bo sak sak reporter gosi. Bo media house ni channel house. Ang abo, ang bo aswk jora kwrwi ang swngjak liya. Ulo ang sai mankha je bo agi rogo kisa misa jorani kok da hwnkhe mo. Jorani news. Jorani news bai kisa samung rok khlaijak kha ba abo se ang khe bono se buisu ang tabo actually kubui khe ang a video rang nukya kho na nainani jora bo kwrwi ang nabo naijakya. Obo hai mane wngko o Tipra Idol logo wngko phaidi hinwi kebo bokno invite rok rijak to de. Na, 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 kebono invite rwma kwrwi se. Ang jo o semi final round ni bagwi simi media house rok no ringkha to bono rwjakya. Bokna channel bo I think rwjakya na. O channel bo rwkha semiya tamkhe ang koyekta group rogo ma rwkha, Jompuijala group rogo ang koyekta rwkha, koyekta jaga ang rwkha. Ang personal. Radhapur PS ni under o tam bono FIR khlai na kuno. Radhapur PS under bono bini mungwi FIR khaijak. Bini mungwi. Hwnkhe tei hapang ni phasing tile na sudo Tipra Idol committee rok simi. Obo usi. TTAADC hapang ni khaio. TTAADC hapang ni ICI bedek ni wngwi khaikha. Jehetu omo o program Tipra Idol to ICI bedek, TTAADC ICI bedek choli, mane twidul tongmani bagwi nai, naikol tongmani bagwi nai, ICI bedek ni chini PO borom gwnang chini Upendra Debbarma bono abo FIR khaikha bini against. Tei obono mane bo to jorani news ni khoroksa field reporter wngkha hwnkhe tabuk to chwng kwbangma nugwi tongo je ano nang nungya coverage khlai phainai just views ni bagwi simi o jorani news channel bo bahai khe update riwi tongo, income ni lama bo kaham sijak. Tei obo hai nang nungya media rokno hwnkha hwnkhe kisa swk borok rok tabuk phano bokno ringwi tongo phaidi phaidi hinwi bini oro naijak rok hinwi aboni twi tamo sana muchung. Ang abo no sana muchungo je ang sudu jorani news hinwi simiya. Joto XYZ wngwi mano. Khoroksa eba kaisa news twidul tongnai wngwi mano bo print media, hai khe ba electronics media na. Borokni samung khe chaya samung wng tongma rokno tisai phunuknani, kaham samung wng tongmano lukurokno phunuknani, development ni samungno phunuknani, hai khe ba chini dophani bagwi masa ma nangya wng tongma amtwirokno phunukna se chini media rok samung. Omo hai khe nini views bana bagwi nai, thokai baji khlainai, wngya no wngo hwnwi swnamwi tatal kok sawi nai swnamwi abo khe belai kheno chaya. Ang aborokno sana muchungo je ang particular kebono bung maya, amo hai twmwn khai tongkha abo belai chaya. Ar twmwngno chini ADC haphang, hai khe ba chini o Tipra Idol phang thwng je chwngno twinai nini thoka bai sanai, tatal kok gujok sanai rokno chwng ADC sarkar abono twi kisa uansuk tongnai tei uansukjaknai bwskang teibo. Hambai.